So macht Zähneputze richtig Spaß. Papa Jakob, was machst du hier? Is eine lange Geschichte. Ja, die Zeit haben wir jetzt aber nicht. Das ist sozusagen mein Adoptivonkel. Genau so ist das. Sehr interessant. Ist der Blitzer wieder da? Wer? Der Exhibitionist. Wer ist der Exhibitionist? Der Nackte, der dauernd do durch die Wohnung rennt. Hast du heimlich zu meine Grappa getrunken? Nee, ich bin dem jetzt schon zweimal begegnet. Ah, du träumst, ha? Ja. Hier in meiner Wohnung gibt es keine nackte Männer. Siehst du nicht, wo nachher